Imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas noqa walejlla kashani. Qankuna yachankichisña kay Ispaña suyumantapacha rimarimusaykichis noqaypata sutiy Maggie. Kay ch'askachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runa Benjamín Cornejo nisqata. Pay takenqa mana ni hayk'aqpis atinkichu nispa chayta uyarisun qhawarisun. Chantapis niyman kay takiy runa kashan kay Bolivia suyumanta chayrayku runa masiyta mañayman qhelqemuchunku tukuy yachasqankuta kay takiy runamanta churana chaskisman churamuchunku chaskista ñawirinapaj chayman hina tukuy runas yachanqanku maymantachus kay takiy runas. Chantapis uyarikusun qhawarikusun kay takiy runata kay qhelqesqa Andrés Gómez nisqa mañarimun a kay takiyta chayraykus uyarikusun. Chantapis qankuna imatas ruwashankichis wasiykichispi hamuriychis a chimparimuychis k'askarimuychis kay canalpi kunan p'unchay kusirikusun uyarispa kay takiyta. Kunan rimarisa Castilla qallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy viernes les traigo al artista Benjamín Cornejo. Él nos va a interpretar la canción Jamás Podrás. En quechua se dice Mana ni hayk'aqpis atinkichu o también se dice Mana ni hayk'aqpis atiwaqchu. Eso vamos a escuchar a petición del suscriptor, mejor dicho, Andrés Gómez, ya me estoy equivocando, Andrés Gómez 9568. Por él vamos a disfrutar de esta canción. Así también pedirles que se acerquen, que se queden en este canal. Escucharemos, reaccionaremos. Yo reacciono, ustedes reaccionan escuchando la música y también pueden opinar y dejar sus opiniones en la caja de comentarios. También decirles que este artista es de Bolivia y así también decir a mis hermanos bolivianos tengan un poquito de, ¿cómo les puedo decir?, de empatía con los artistas y apoyemos a nuestros artistas. Y así también las demás personas de sus países apoyan a sus artistas. Por eso le pido a mis hermanos bolivianos que comenten de este artista. Así la gente va a tener información y luego buscará más canciones de este artista. Y como siempre, lo que yo piense, sienta al escuchar esta canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankunapis llaqtamasis uyarispa, qhawarispa, imachus rikch'arisonqachis kay taki. Chayman hina qhelqarimuychis kay churana chaskisman. Kunan uyarina, qhawarina kay takiyta. Ima nispachus takimunqa? Cumbia. Ñapis ukhuykuyurikuña. Es cumbia, ya mi cuerpo se mueve, eso es lo que digo. Uf. Buen ritmo, ¿eh? Benjamín Cornejo, qampaqnin, ¿eh? Chayta uyarina. Solo palabras ahora no queda más. Es un vacío que no lo puedo explicar. Cómo te olvido y dime cómo seguir por un camino que ahora tiene fin. Regálame solo un minuto para explicar que te vas y te llevas mi paz. Mi corazón en tu maleta hoy estará. Sin embargo, sé que vas a llorar. Sé que vas a llorar. Jamás podrás olvidar. En otros brazos jamás, jamás. Jamás podrás olvidar lo que sentimos tú y yo. Jamás podrás vivir un amor como yo. ¿Cuántas personas o cuántos de ustedes dicen lo mismo que dicen esta canción? Es un tema muy complejo, muy complejo porque para amar no podemos leer un manual al cual decir, ah, se hace esto, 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 los primeros pasos, luego, no. Es complicado porque no todas las personas sentimos con la misma intensidad el amor y no todas las personas somos sinceros a la hora de amar. Hay engaños, hay de todo, es por eso que dice, hay un vacío. Voy a cortar el celular porque ha empezado a sonar. Hay un vacío, dice. ¿Por qué hay un vacío? Porque a pesar de que él expresa quizás su amor, la otra persona no expresa con la misma intensidad. Es por eso que yo digo, hay un vacío y luego pues jamás me olvidarás. Es cuando terminan, empiezan a decir esa retórica, jamás me olvidarás, recordarás las cosas que hemos hecho. Y yo digo que no debemos vivir en el pasado. Si ya terminó, dejemos en el pasado y en el presente empecemos a sanar, curarnos para en el futuro conocer a otra persona y poder enamorarnos. De eso se trata la vida. No se trata de odiar ni de decir esto me has hecho, esto me has hecho, o otra cosa me has hecho, no sé. Pero la canción está muy buena. Es lo que la mayoría, se puede decir entre comillas, expresamos cuando terminamos una relación o cuando pasa algo. No sé, ustedes opinen también, no solamente yo tengo que opinar, esa es mi opinión. Quizás ustedes no piensan lo mismo, ¿no? También pedirles que vayan viendo los vídeos que tengo aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos ustedes. Y así también sugieran a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas y así disfrutar de la música. Ay, llajta masis, imata niyman kay takiymanta, takiyqa sumaq kuyurikunapaq, takirinapaqpis, yuyarikunapaqpis imaynatachus munakurqanchis uj qharita, uj warmita. Imarayku nini, ancha ch'ampayuq kay khuyakuy, kay munakuy niyman. Imarayku, mana kanchu kay hina saqa, mana kanchu saqa qillqasqa maypichus ñawirinapaq imaynatachus munakuna tiyan uj runata, mana kanchu. Kay munakuyqa rikhurimullan, imapis hina rikhurimullan. Qankuna ichapis riqsinkichis uj warmita uj qharita, qhawarin, ay, munakuni, k'achitu, uyitan, chay wirita kasqa, chay hina, chayraykus munakuni ninkichis. O qankuna riqsinkichis qharita ninkichis, ay, llank'ador kasqa, sumaq kasqa, chayraykus munakuni ninkichis. Hina munakuy qallarikun. Chantapis ichapis t'akanaqakunku, chayman hina sunqunkuta p'akichikunku, chantapis nin mana atinkichu qunqawayta, mana atinkichu nima ruwayta, sapallayki kanki, hinata ninchis tukukuqtin, tukuy imata ninchis, k'aminchis. Imarayku sunqunchis ancha nanasqa chayraykus ninchis chayta. Chantapis nuqa t'ukurini, imapaq hina watasninchis chinkachisun hina t'ukuspa, wakinkuna unqukunku uj watata, iskay watata sapallanku purinku, mana ni warmitapis munankuchu, warmis ni qharitapis munankuchu, imarayku sunqun nanasqanrayku. Nuqa niyman, qankunaqa qunqanaykichis tiyan imachus kawsarqankichis chay warmiwan o chay qhariwan, qhipaman saqinaykichis tiyan. Chaypi p'ampaychis, saruychis, chaypi tukukuchun. Watiqmantataq qallariychis kawsayniykichiswan munakuywan. Ichapis waj runata riqsispaqa astawan kusisqa kawsankichis, astawan khuyaywan kawsankichis. Kay takiyqa imaynachus tukuy runas kay pachapi t'akanaqakuqtin chayta takimun. Chayraykus chayta nini nuqa. Qankuna t'ukusqaykichista nimuychis, ama qhipakuychischu, ama ch'inkaychischu. Kunan uyarinallapuni chayman hina chantapis qankuna mañaykichisman qhawarinaykichista kay canal chay chhika videos karishan tukuy laya generospi qankunapaq uyarikunaykichispaq qhawarikunaykichispaq chayman hina astawan takiy runastapis mañarimuychis. Ay, kunan uyarinallapuni. Escucharemos. Sentir como yo. Jamás entre esos besos se te hará recordar, jamás en otros brazos volverás a soñar. Y al final llorarás y no podrás regresar. Lamentablemente pasa a veces eso. ¿Qué podemos hacer? Imatá ruwasunman jina kajtin? Manaña kutiytapis atinkichischu ni warmiwan ni qhariwan. Imarayku? T'akanaqakunkichisña, chayraykus. Tengo que cortar por copyright, no, ustedes ya saben. Toco, a ver, ya me estoy trabando. Todo lo que dice en la canción es una expresión de todo lo que siente esa persona. Nosotros también podemos expresar, pero también al mismo tiempo tenemos que empezar a madurar. Ustedes me dirán, ay, ¿de qué está hablando? No, digo a madurar porque ya no somos unos niños. Con los años vamos aprendiendo. Aquellas personas que han amado mucho, sus corazones están llenos de cicatrices, pero han sido valientes y han vuelto a amar, y han vuelto a conocer a otra persona. Y si no ha llegado a tener una relación estable es porque no ha encontrado a la persona que exprese lo mismo, quizás los mismos sentimientos que él tiene, o quizás no tiene los mismos valores, los mismos proyectos y tantas cosas que influyen en una relación. No solamente una relación es de amor. No se trata solamente de besitos, de abrazos, no. Hay muchas cosas que influyen. No sé si ustedes se dan cuenta, pero es así el amor. Y la canción es una expresión de todo lo que uno siente ya cuando se terminó la relación, se puede decir. Y si estoy equivocado, ustedes también comenten. También mencionen de qué parte del mundo me están viendo, así pueden sugerir a sus artistas preferidos y no se olviden dar me gusta para que el algoritmo de YouTube pues comparta los vídeos a más personas y así van a ir conociendo este canal también. Qankuna llaqtamasis, nini, maypichus uj warmi uj qhari t'akanaqakun munasqanmanta, chay tukuy thasnikun rimaspa, chayta hina takimun kay takiy runa. Imarayku, man tukuy kikinchu munakunchis, niniña chayta mana. Imarayku, wakinkunas munakunku uchikata, askhata, wakinkunas munakunku llank'ador kajtin, mana llank'ador kajtin, tukuy ima tiyan kay kawsaypi, ma munakuyllachu. Iskay runaqa tantakuktinqa llank'ananku tiyan mikhunankupaq, p'achakunankupaq, wawasniyuq kajtin wawasninpaq, chayman hina manaña munakuy askhañachu. Imarayku, uchikitaman uchika tukukun sina, imarayku, mana sapa p'unchay iskaynin imaynatachus riqsikurqanku chay p'unchaypi hina mana purinkuchu. Imarayku, manaña atinkuchu llank'aq ripunku, warmi qhipakun wasipi o warmi ripun waj llaqtaman llank'aq, chayraykus hina. Mana wakin ninman, mana niymanchu, a ver, mana niymanchu khuyakuyqa sapa p'unchay kanan tiyan nispa, mana, khuyakuyqa ch'ininislla, uj ratulla nisunman. Chayta no t'ukurini, qankuna nimuychis, chantapis munani nispa qumuychis, ima llaqtamantachu qhawamushawankichis, chaytapis nimuychis, chayman hina astawan kay YouTube algoritmo nisqa tukuy laya suyusmanpis apachinqa kay videota. Kunan qhawarinallapuña. Gran verdad, ¿eh? Lo que pasa. Solamente fíjense en el vídeo. Ancha chhika sumaj nimun. Qhawariychis a video sut'illa, eh? Ancha ch'ampayuq. Bueno, gente, también pedirles que vayan viendo el vídeo de principio a fin. Comenten, den me gusta, compartan, dejen sus mensajitos, así me apoyan. También voy a dejar el link del artista, o sea, el link del canal del artista para que ustedes vayan a su canal a suscribirse, a comentar, a dar me gusta, compartan con todas sus redes sociales. Y no se olviden, nunca se olviden, más que todo, de dar, ¿cómo les puedo decir? ¿Cómo se llama esto? Ah, ya se me fue, ya se me fue de la cabeza. Pero no se olviden, todo lo que les digo yo hago, ¿vale? Eso les pido que no se olviden. Qankuna llaqta masis uyarisawankichis kay qhawariychis videopi. Ancha ch'ampayuq. Chayraykus mana imatapis niy munaniñachu kay khuyakuymanta. Chantapis nini qankuna qhawariychis videos qallarikusqanmanta hasta tukukunan. Chantapis munani nispa qumuychis, chaskis saqariychis, chari, chas, churana chaskisman, ñapis pantasaniña, churana chaskisman. Chanta tukuy lay redes sociales niykichisman apachiychis kay video, chayman hina astawan wiñarisun. Chantapis k'aytuta hina saqesaq kay canalninman kay takiy runaqpaq qankuna rinaykichispis qhelqarikamuychis, munani nispa qumuychis, chaskita hina apachiychis, chayman hina astawan yanapasun. Kunan imapichus tukukun uyarina. Ay, Dios mío, qué complicado. Complicado, complicado es el amor, yo no sé. Yo no sé qué vamos a hacer, pero algo se tiene que hacer. ¿Qué se puede hacer? Respetar, tener valores, tener principios. Que no elijan por esto ni por nada una persona, elijan por sus actos. Esto, con el tiempo, se va arrugando como chuñito, ustedes saben. Pero lo de aquí y sus actos, si tienen buenos valores, no cambian. Qankunapis llaqta masis uyarisawankichis. Uyariwankichisñachu manachu? Mana ni hayk'aqpis chayta ruwaychichu qankuna. Kunan kay kamalla allin pachi waj videopi tinkusun.